Assalamualaikum. Balik maning channelnya teman-teman. Ya Allah, aku masih lemas tapi ini terpaksa mau bikin video pas aku mau bikin jamu buat diri aku sendiri. Ceritanya kayak pilek setelah 3 hari tepar. Katanya lo tukang jamu kok sakit. Hello, dokter aja sakit ya teman-teman. Ini matanya itu masih merah, masih berambang flu. Ini yang nggak sembuh-sembuh gitu loh teman-teman. Jadi kepalanya betul beratnya luar biasa. Tapi tetap disyukur ya teman-teman, kan memang begadang terus bangun pagi, karena paling siang itu jam 5 harus udah aktif di dapur bikin perjamuan. Jadi saya malah sekarang bakul jamunya tepar sendiri teman-teman. Ini saya mau bikin yang simple aja, ya nggak usah numpuk-numpuk ya teman-teman ya, karena tenaganya masih lemes banget. Bener serius ini, dari kemarin nonton video teman-teman tuh di kasur aja, saya nggak ngapa-ngapain, tapi maksudnya masih makan minum, cuman saya nggak aktivitas ya, nggak keluar rumah, nggak apa. Memang luar biasa, maksudnya berat banget kepalanya loh. Jadi yang saya, aduh kayaknya luar biasa pokoknya ya. Udah pernah ngerasain itu gimana sih? Ini matanya itu masih berambang, kadang suka merembes mili gitu. Sampai panas sih enggak ya, nggak demam, cuman menggigil lah iya. Jadi kayak flu gitu loh. Nah ini saya udah siapin bahannya teman-teman. Ini saya udah siapin air. Saya bikin sedikit ya, kira-kira cuma 2 gelas. Jadi saya nggak banyak. Ada panci kecil. Nah ini saya mau kecilin api. Ini bahannya ya teman-teman, ada 1 jeruk nipis, 3 daun pandan, serai, jahe, sama kunyit. Ini kunyitnya nggak saya kupas tapi udah saya cuci bersih. Ini udah saya kerik juga nih jahenya. Ini bahan dapur semua ya teman-teman ya. Ini bisa buat flu dan batuk insya Allah ya. Ini jeruk nipisnya saya nggak pakai asam jawa karena saya buat sendiri lah, nggak terlalu asam gitu. Saya mau pakai jeruk nipis aja yang lebih seger ya. Jadi bahannya saya mau geprek aja yang lebih gampang ya. Ini saya buat nanti kalau udah selesai. Nah ini biar kelihatan ya. Ini saya pakai gula merah juga ya teman-teman ya. Nah pakai gula merah juga. Ini saya nggak bikin thumbnail jadi nggak saya foto. Saya ini gula merahnya cuma buat apa, manisnya sedikit aja biar nggak terlalu ada rasanya gitu, biar ada rasanya. Cukup segini aja. Saya langsung masukkan. Udah cukup ya. Jadi saya mau ini, saya ini ada apa namanya, serai. Aduh ya Allah, ini kok gimana ya ngepreknya. Ngepreknya ini butuh tenaga, saya lemes. Emang geprek serai aja berasa nggak kuat. Ini tempatnya soalnya bunyi di atas kompor berak-berak itu, takut nanti saya itu. Ini mungkin di atas sobek aja. Nah ada sobek ini mungkin ya. Nah begini jadi ya teman-teman ya, langsung aja saya keprek-keprek. Terus saya pakainya ganjil-ganjil ya, 3 serai 3, jeruknya 1, daun pandannya 3 lembar. Sebenarnya nggak pakai daun pandan nggak apa-apa ya teman-teman, cuman biar lebih apa ya, lebih segar, nggak terlalu bau jamu banget. Nanti saya juga tambahkan kayu manis sedikit. Ini daun pandannya saya ikat, udah saya masukkan langsung ya dalam sini ya. Ini jeruk nipisnya terakhir, kalau sudah di gelas saya kucurin sama jeruk nipis gitu aja. Nih jahenya saya juga geprek nih, gini aja gepreknya lah. Diparut boleh, di blender boleh, dibubak juga boleh ya teman-teman ya. Cuman saya ini mode praktis, gak ada tenaga juga buat yang ribet-ribet, jadi pakainya saya memang pakai simpel. Ini kunyitnya antibiotik, anti peradangan juga ya teman-teman ya, jadi bisa buat ini. Udah saya geprek aja, udah selesai, tinggal saya masukkan ya. Gepreknya saya juga ngasal, nggak terlalu halus.
digeprek berarti nggak halus ya teman-teman ya. Aduh, baru dikasih begini aja udah lolos ya. Astagfirullahaladzim. Semoga teman-teman sehat selalu ya teman-teman ya. Ini memang pancaroba, cuacanya itu dari musim hujan berubah ke musim kemarau. Kalau siang tuh teriknya luar biasa matahari, tapi kalau malam itu dingin gitu, anginnya yang gede kayak gitu loh. Ini udah mau mendidih, saya mau ambil, nanti saya kasih sedikit garam sama kayu manis. Saya mau ambil kayu manis dulu sebentar. Dan nih teman-teman, saya masukkan kayu manisnya, saya kasih sedikit garam karena memang ini praktis ya, nggak yang ribet-ribet. Dikit aja, hanya untuk perisa ya, ini nggak ada satu sini. Ini saya ngerebusnya nggak lama, cukup paling 10 menit. 10 menit aja udah cukup ya. Astagfirullahaladzim, 10 menit aja udah cukup. Saya mau cari gelas yang gede. Kak, gelas yang gede itu kemana kak? Oh, ada di sini. Ini saya mau taruh di gelas ini, nanti saya saring ya. Jadi saya mau perlu sirup nipisnya dulu di dalam gelas. Ini tuh ampuh banget buat flu batuk ya teman-teman ya, kalau yang males untuk obat-obat. Tapi kalau itu ya periksa ya teman-teman ya. Ini gimana, nggak kelihatan ya. Nah, ini saya belah sirup nipisnya begini ya, supaya airnya tuh lebih keluar. Nah begini, jadi kelihatan hatinya di tengah. Ini saya pakai separuh karena cuma 1 gelas. Yang satu lagi buat nanti malam, kalau enggak buat besok ya. Ini karena rasanya yang segar juga berkhasiat ya teman-teman. Ini wangi pandan sama aroma serehnya berbau jadi satu, jadi nggak terlalu bau bau rempah kayak gitu lah teman-teman. Jadi baunya itu enak, ada wangi-wanginya pandan. Selera ya, boleh pakai pandan, boleh enggak, boleh kayu manis, boleh enggak. Ini kalau yang itu serai seperti jahe, seperti itu wajib ya, karena itu buat menghangatkan badan juga. Itu kalau yang haidnya kurang lancar itu bagus ya teman-teman ya. Saya ini kadang, karena saya 3 hari ini bener-bener nggak jualan. Jualan mas itu hari Minggu, habis itu berat tuh badannya langsung gak karuan, lemes. Jadi saya itu nanti nunggu sebentar lagi ya, nunggu buahnya matang 10 menit lah supaya meresap. Bukan meresap, tapi ini keluar aroma jahe sama hangatnya sama serainya. Jadi saya tuang ke gelas. Aduh, rasanya masih nggak karuan. Ini udah ya teman-teman, udah saya matikan kompornya. Aduh, ini jangan lihat warnanya ya, karena ini tuh sudah bertahun-tahun. Mbak, itu warnanya jelek banget. Iya, ini tuh sudah 5 tahun jadinya warnanya kayak gini, biasa buat nyaring kunyit. Nah, ini saya mau saring jamunya, taruh sini, taruh gelas ya. Ini warnanya nggak terlalu tajam ya, karena gula merahnya sedikit, kunyit sama jahenya, kunyitnya juga sedikit. Ini lagian pakai jeruk nipis, jadi untuk netralisir warna ya teman-teman ya. Nih udah, mari kita cobain. Ini warnanya tuh cerah, bening-bening gitu loh. Ada, soalnya saya nunggu hangat-hangat kuku baru saya minum. Aduh, udah sore, saya habis mandi bikin jamu ya. Ya Allah, astagfirullah, aku belum sholat asar padahal udah wudhu, lupa. Nanti habis ini wudhu lagi. Ya teman-teman, ini karena badan gak enak ya, jadi ngebleng. Ini pintu saya buka jadi ada sinar dari luar. Ini ya udah hangat-hangat kuku teman-teman, saya mau cobain. Bismillahirrahmanirrahim, mudah-mudahan ya dengan ikhtiar ini langsung sembuh ya, amin. Bismillah. Ini karena gulanya sedikit, jadi itu gak terlalu manis. Bismillah. Alhamdulillah ya Allah, seger. Ini dominan asam
asam, bukan asam, asam karena rasa kecutnya itu dari jeruk nipis, jahe sama itunya. Ini obat, jadi nggak saya bikin manis, baru tambahin madu, tapi enggak lah, biar ini suaranya cepet plong gitu. Bismillah. Segar banget teman-teman. Makasih ya teman-teman yang udah ngikutin, yang udah like juga, komen, subscribe. Terima kasih, doakan ya teman-teman, semoga keluarga saya cepat sehat selalu, dimudahkan segala urusannya ya teman-teman, juga keluarga teman-teman semua. Karena anak-anak habis sakit tiga-tiganya, suami juga habis, mereka tinggal saya yang habis ituin, malah saya yang terakhir. Ya mudah-mudahan saya juga dikasih sehat, cepat sehat, biar saya bisa aktivitas lagi, bikin video lagi. Karena kemarin pas bikin video apa itu, saya juga udah bersin-bersin, sebenarnya badan itu udah kasih alarm ya. Tapi kan yang namanya kebutuhan manusia ya harus aktivitas gitu loh, maksudnya yang nggak bisa ditinggalkan gitu. Udah, makasih teman-teman, mohon doanya ya, terima kasih. Assalamualaikum, salam buat keluarga, teman-teman sehat selalu.